Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 15 регионтан килнӗ 70 ытла экспозици. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Таксиста ҫаратма хӑтланнӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Василий Теркин поэмӑна чӑвашла кам куҫарнӑ? Тинех кӗнеке куҫару авторӗн ячӗпе тухрӗ. Иртнӗ ҫул республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнӑ. Ҫакна хресченсем иккӗмӗш ҫӑкӑр йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл хакланнӑ. Ахӑртнех, ҫӗр ӗҫченӗсене хавхалантарӗ ку. Кун пирки тата ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ майсем пирки ҫулленех ҫӗрулми куравӗнче калаҫаҫҫӗ. Паян вӑл Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут уҫӑлчӗ. 7-9 пин ҫул каялла Кӑнтӑр Америкӑра индеецсем пуҫласа ҫут ҫанталӑкра ҫитӗнекен ҫӗрулмине ҫисе пӑхнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсемшӗн сӑваплӑ ҫимӗҫ пулса тӑнӑ вӑл. Европӑна ҫӗрулми вунулттӑмӗш ӗмӗрте ҫитнӗ. Пуҫласа сиенлӗ тесе шутланӑ ӑна. Паян вара ҫӗрулмине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче килӗштереҫҫӗ. Чӑвашсемшӗн вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр. Пурӗ ҫӗрулмин 50 пин сортне уҫнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗпе шӑпах Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Паян вӑл ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлчӗ. Курав республикӑра ҫиччӗмӗш хут иртет. Пирӗн тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑр чи анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри шутланать. Анчах куравра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ытти регионти, ют ҫӗршывсенчи предприятисем экспозицисем вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ паянхи куна ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, ученӑйсем, наукӑпа туслӑ пурӑнакансем, техника сутакансем, им-ҫам кӑларакансем. Мӗн кирлӗ паянхи куна ҫӗрулми валли пурте пур. Ҫавӑнпа та эпӗ шанса тӑратӑп, хуҫалӑх ертӳҫисем, фермер хуҫалӑхсем хушма хуҫалӑх пек ан йӗркеллӗ ӗҫлет, ҫӗнӗ килӗшӳсем туса кӑҫалхи 2015 ҫулта тата ҫӗрулми калӑпӑшсене пысӑклатасса ҫитӗнтернӗ ҫӗрулми паян сутӑнать. Ҫавна май мӗн ҫитӗнтеретӗр, хресченсем пурне те сутма пултаратӑр. Ют ҫӗршывсем тӗлӗшпе санкцисем йышӑнни хӑш-пӗр предприяти умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ пулсан, ҫӗр ӗҫченӗсене вӑл хушма майсем туса панине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Техника кӑларакансем, тӗпчевҫӗсем килнӗ. Пурӗ 15 регионтан 73 экспозици тӑратнӑ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятисен ӗҫченӗсем валли конференцисем ҫавра сӗтелсем пӑхса хунӑ. Унта ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене сӗнекен ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа параҫҫӗ. Курава ятарласа ҫемьепе килме меллӗ тунӑ. Пӗчӗккисем ӳкерчӗксен куравне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутанса пӑхма май пур. Ытти ҫулсенчи пекех вӑрлӑхлӑх ҫӗрулми хатӗрлесе хума та юрать. Курав икӗ куна тӑсӑлӗ. Вӑл Шупашкарти Николаев пасарӗнче вырнаҫнӑ. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн курав экспозицийӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем патне куҫар. Пӗрлехи информаци кунне ӗнер республикӑри кашни районтах йӗркелерӗҫ. Канаш районӗнчи Ачча тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗсенче иртнӗ мероприятие Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хутшӑнчӗ. Халӑхпа тӗл пулса вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Тӗлпулусем вӑхӑтӗнче республикӑн Патшалӑх Канашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ янӑ ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Халӑха хушма социаллӑ пулӑшу парасси пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнчи ыйтусем чи ҫивӗччисем пулчӗҫ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем юлашки вӑхӑтра чӗртавар ҫуллӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Чылайӑшӗ ӑна шывпа хутӑштарать-мӗн. Малашне сӗт пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе сӗт ҫуллӑхне тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Тӗлпулура ялти усламҫӑсене пулӑшас Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн хыпарӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ачча ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене шкулпа фельдшерпа акушер пункчӗ юхӑнни, яла автобус ҫӳременни, ача сачӗ 16 сехетчен ҫеҫ ӗҫлени кулянтарать. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов ыйтусене пӑхса тухма шантарчӗ. Атнашра ҫӗнӗ глава ӗҫлеме пуҫларӗ вӑл пӗлтӗр выборта пӗтнӗ. Икӗ пӗвене вӗсем халӑхпа пӗрле пуҫтарса, халӑхран укҫа пуҫтарса икӗ, даже виҫӗ пӗве тасаттарчӗ. Ҫавӑнпа халӑхпа ӗҫлер, шутлӑр, если тасатас пулсан. Ял ҫыннисене хаксем ӳсни те кулянтарать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов патшалӑх ҫак ыйту ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрса ӗҫленине каларӗ. Республикӑра пурӑнакансен мӗнпур темӑпа ҫителӗклӗ хыпар илме май пултӑр. Кун пирки информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Унта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫалхи плансене ҫирӗплетрӗҫ. Журналистсем пӗлтӗр сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ, конкурссенче ҫӗнтернӗ. Уйрӑмах палӑрнисене коллегире наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен хушшинче пирӗн ӗҫтеш, наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров. Ҫапах та тытӑмра йывӑрлӑхсем ҫук тееймӗн. Хут хакӗ, полиграфи, почта тӑкакӗсем ӳснӗрен пичет кӑларӑмӗсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Вӗсем ҫак ыйтусене татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Кӑҫал литература ҫулталӑкӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинче Европа чемпионачӗ иртет. Ҫак пулӑмсене анлӑ ҫутатмалла. Унсӑр пуҫне ача-пӑча кӑларӑмӗсен йышне ӳстерме йышӑннӑ. Вӗренӳ, илемлӗ литература кӗнекисене ытларах кӑлармалла. Пӗр каҫхине Шупашкар таксисчӗ саккас илнӗ. Ӑна Чапаев урамӗнчи саунӑран тухнӑ тӑватӑ каччӑ кӗтнӗ. Водитель уншӑн ку ҫул ҫӳрев инкекпе вӗҫленессе шутламан паллах. Водитель навигатор шыранӑ вӑхӑтра малта лараканни унӑн телефонне туртса илнӗ. Таксист ҫул хӗрринче чарӑннӑ та ӳсӗрсене машинӑран тухма ыйтнӑ. Ҫак хушӑра шӑпанасенчен пӗри ҫӗҫӗпе сулкалашнӑ, ыттисем водителе ярса тытнӑ. Телее, водитель машинӑран тухса тарма ӗлкӗрнӗ. Усал шухӑшлисем унӑн машинипе тарнӑ. Ҫул ҫинчи ытти машина водителӗсем ҫийӗнчех полици ӗҫченӗсене чӗнме пулӑшнӑ. Таксист икӗ каччӑ кӑвак курткӑпа пулнине пӗлтернӗ. Полици ӗҫченӗсем тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Машина вӑрлакансем Тутаркасси салинчен Ҫӗнӗ Шупашкара кайнине йӗрлесе тупнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем вӗсене ҫийӗнчех тытса чарнӑ. Иккӗшне тӳрех тытнӑ, теприсем тарса пытаннӑ. Шӑпанасенчен пӗри хваттер ҫаратнипе, ҫынна хӗненипе, вӗлерессипе хӑратнипе судпа айӑпланнӑ. 2014 ҫулхи октябрьте ирӗке тухнӑ. Виҫҫӗмӗшӗ вара скутер вӑрласа айӑпланнӑ. Ҫамрӑксем пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗр-пӗрне пӗчӗкренех палланӑ. Тӑваттӑмӗшне автомашинӑри пӳрне йӗрӗсем тӑрӑх тупнӑ. Вӑл та маларах уголовлӑ майпа айӑпланнӑ пулнӑ. Автомобиле ҫаратнипе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ следстви пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Пурӗ Чӑваш Енре йӗрке хуралҫисем пӗлтӗр 2000 ытла экономикӑпа коррупципе ҫыхӑннӑ преступлени шута илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем вӗсемпе мӗнлерех кӗрешнине журналистсене каласа пачӗҫ. Бюджет укҫине вӑрлакансене алӑран тытнӑ. 2014 ҫулта ҫавнашкал 40 йӗркесӗрлӗхе чарса лартнӑ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем. Ҫавӑн пекех алкогольпе ҫыхӑннӑ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 70 ытла. 8,5 литр хӑватлӑ шӗвек шыраса илнӗ вӗсем. Астаракан вӑйӑсем йӗркелекенсен ӗҫ-хӗлне те чарса лартнӑ. Укҫа пирамиди ӑнлав халӑха ултав серепине сӗтӗрет. Ҫав-ҫавах ҫак капкӑна лекекенсем сахал мар. Ҫавӑнпа йӗрке хуралҫисем питӗ сыхӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 36 преступление палӑртнӑ. 500 ытла ҫынна улталама пултарнӑ вӗсем. 270 миллион тенкӗ тӑкак тӳснӗ. Ҫавӑн пекех укҫа паракан кредит организацийӗсемпе килӗшӳ тӑвиччен Раҫҫей Тӗп банкне кӗрсе реестрпа паллашмалла. Унта лицензи илнӗ организацисене палӑртнӑ. Суя укҫапа суту-илӳ тӑвакансен тӗлӗшпе 250 тӗслӗхе шута илнӗ. Ун пек чухне шанӑҫ телефонӗпе 24 18 03 номерпе шӑнкӑравламалла. Регина Губайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика. Муркаш районӗн 70 ҫулхи юбилейне халалласа ҫак тарӑхри ӳнерҫӗсем курав хатӗрленӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи чи хитре вырӑнсемпе Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче паллашма пулать. Анна Брагина чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Пултаруллӑ ушкӑн илемлӗ вырӑнсем шыраса час-часах ҫул ҫӳреве тухать. Ҫулла Муркаш ҫӗрӗсене ҫитсе курнӑ. Вӗсем Атӑл хӗррине, Ильинка тӑрӑхне ӳкернӗ. Районти паллӑ ҫынсемпе курса калаҫнӑ, культура тата музей уйрӑмӗсемпе ӗҫленӗ. Пилӗк художник. Эпӗ вӗсене хам тӑван, эпӗ хам Муркаш районӗнчен вӗсене илсе карӑп. Пирӗн интереслӗ вырӑнсем, илемлӗ вырӑнсем. Авалхи истори вырӑнӗсем. Унта 300 ҫул ытла ӳсекен юман та пур, водопад та пур. Гусовский лартнӑ йывӑҫсем те пур. Тата ытти нумай-нумай историпе паллӑ вырӑнсем пур. Пур ҫӗре ҫитеймерӗмӗр. Куҫса ҫӳрекен курав нумай вырӑнта пулса курнӑ. Ҫав шутра Муркаш сали, Чӑваш наци библиотеки. Республикӑра пурӑнакансем халӗ унпа литература музейӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш кӗнеке издательстви вулама юратакансем валли ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Александр Твардовскин Василий Теркин поэмине чӑвашла пичетленӗ. Пӗрремӗш хут Александр Твардовский ҫырнӑ Василий Терки поэмӑна Геннадий Айхи 1960 ҫултах куҫарнӑ. Анчах та унта автор ятне пӗлтермен. Редакторсем ҫак йӑнӑша тӳрлетнӗ. Кӗнеке хальхинче шкул библиотеки ярӑмӗпе тухнӑ. Поэмӑри сюжета Леонид Павловӑн ӳкерчӗкӗсем илемлетсе кӑтартаҫҫӗ. Кӗнеке 1000 экземплярлӑ тиражпа тухнӑ. Тӳрлетӳҫӗсем куҫаруҫӑн ӑсталӑхӗпе питӗ хавхаланнӑ. Куҫарма ҫав тери лайӑх куҫарнӑ Василий Теркин поэмӑна. Ҫакна мӗнрен пӗлме пулать? Ҫакна, сӑмахран, текста вулама тытӑнан та ҫав куҫарнӑ текстӑн хӑйӗн паллисем пулаҫҫӗ вӗсем. Ҫав куҫарнӑ текст паллисем пачах та курӑнманни вӑл ҫав тери лайӑх япала вӑл. Ҫакӑнта те чӑвашла ҫырнӑна, те вырӑсларан куҫарнӑна, те урӑх чӗлхерен куҫарнӑна пӗлмелли ҫукка. Вӑл тӳрех чӑвашла ҫырнӑ пек вуланать. Теркин вӑрҫӑ паттӑрӗ, пуриншӗн тӗслӗх. Анчах та республикӑри шкулсемпе муниципаллӑ библиотекӑсенче ачасем валли чӑвашла кӗнекесем уйрӑмах сахал. Ҫавӑнпа та культура, литература тата искусство ушкӑнӗсем муниципаллӑ вӗрентӗвӗн ертӳҫисемпе депутатсемпе предприятисене ҫыру янӑ. Вӗсем ачасем валли тата ытти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ кӗнекесене туянса вӗсене шкулсене, муниципаллӑ библиотекӑсене тата ача-пӑча ҫурчӗсене парнелеме ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Иванова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эсир вара ҫӗрулми куравӗнчи экспозицисенчен хӑшӗ-пӗринпе паллашма пултаратӑр. Паян ҫӗр ӗҫченӗсем чылай ӗҫе хӑвӑртрах пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Техника самай пулӑшу кӳрет. Агроинвест пӗрлешӳ 20 ҫула яхӑн ӗнтӗ ҫак тӗллеве мала хурса ӗҫлет. Малтанах вӑл трактор пайӗсене курттӑммӑн сутнӑ пулсан, халӗ вӗсене ял хуҫалӑх предприятийӗсем те, харпӑр хуҫалӑх тытса пыракансем те туянма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Агроинвест темиҫе ҫул каялла Чӑваш Енри тата кӳршӗ регионсенчи ял хуҫалӑх предприятийӗсене тракторсемпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. Вӗсем те кирек хӑш шайри ҫӗр ӗҫченӗсем валли. Пӗчӗккисене акӑ харпӑр хуҫалӑх тытакансем килӗштерӗҫ, ыттисене фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем туянаҫҫӗ. Агроинвест Минскри, Бобруйскри, Беларуҫри трактор завочӗсен тата техника сутакан вӑтӑра яхӑн организацин официаллӑ дилерӗ шутланать. Пирӗн площадка ҫинче кунта тракторсем, Минский тракторный завод кӑларнӑ тракторсем тӑраҫҫӗ. Ҫапла, ҫаплах граблисем, Польша тӑвакан граблисем, Турцирен пирӗн тӳррӗм, тӳррӗм илсе килекен дилерский договорсем пур. Кирек мӗнле завод та хӑйӗн техники тӗлӗшпе гаранти вӑхӑтне палӑртать. Ҫак тапхӑрта Агроинвестӑн сервис служби кирек хӑш района пырса трактора тӗрӗслесе тӑрӗ. Гаранти тапхӑрӗ вӗҫленсен те килӗшӗве малалла тӑсма май пур. Специалистсем кирлӗ пайсене илсе килсе вырӑнтах техникӑна юсаса парӗҫ. Ҫӗрулми 2015 куравра Беларуҫре кӑларнӑ Амкадор тырӑ типӗтмелли хатӗр макетне те курма пулать. Агроинвест шӑпах элеваторсем вырнаҫтарассипе те ӗҫлеме пуҫласшӑн. Строительство организацийӗсемпе килӗшӳсем тунӑ ӗнтӗ. Пирӗн организаци витӗрех тума пулать строить туса, строить туса лартса сушильный комплекса хода яма пултаратпӑр. Агроинвест сӗнекен техникӑпа Шупашкарти базӑсенче паллашма пулать. Канаш ҫулӗ ҫинче часах пӗрмай ӗҫлекен курав уҫӑлӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлешӳн Улатӑр, Канаш тата Тӑвай районӗсенче филиалсем пур. Чулхула облаҫӗнчи Перевоз хулинчи вӑрлӑх станцийӗ шӑп 70 ҫул каялла йӗркеленнӗ. 90-мӗш ҫулсенчи йывӑр лару-тӑрӑва та чӑтса ирттернӗ вӑл. Паян Перевоз станцийӗ Чулхула, Владимир, Иваново, Киров облаҫӗсенчи, Мордва тата Чӑваш республикисенчи хуҫалӑхсене вӑрлӑхсемпе тата ял хуҫалӑх техникипе тивӗҫтерет. Ҫӗрулми куравне килекенсене вӗсем ҫӗнӗ йышши тата пурте килӗштерме ӗлкӗрнӗ вӑрлӑхсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл шутра тыр-пул, техника культурисен тата нумай ҫул ӳсекен курӑксен 50 ытла сорчӗ пирки каласа пама хатӗр. Вӗсем элита тата суперэлита шайӗнчи вӑрлӑхсем. Сӑмахран, акӑ шурӑ люпин пирки ҫурҫӗр сои теҫҫӗ. Ӑна выльӑх-чӗрлӗх тытакансем килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ӗнесем сӗт ытларах антарнине палӑртнӑ. Предприяти вӑрлӑха хӑйӗн тата ҫывӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ҫӗрӗсем ҫинче ҫитӗнтерет. Ҫӗр хатӗрленӗ, акнӑ, калча ӳстернӗ, тыр-пул пуҫтарса илнӗ вӑхӑта Вӑрлӑх станцийӗн специалисчӗсем кашни тапхӑра тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Предприяти никӗсӗ ҫинчех Россельхозцентрӑн сертификацийӗпе ӗҫлекен лаборатори пур. Перевозри вӑрлӑх станцине Чӑваш Енре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнтерекен куккурус тата курӑк вӑрлӑхӗн ҫуррине шӑпах вӗсенчен туянаҫҫӗ. Ыран перевозри вӑрлӑх станцийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ҫӗрулми. куравӗнчи экспозицие ҫитсе курса тӗплӗнрех пӗлме май пур. Унсӑр пуҫне Чулхула ҫывӑхӗнчи кашни регионтах станцин представителӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хуҫалӑха пырса кашни вӑрлӑх е техника пирки каласа пама хатӗр. Чӑваш Енри ӗҫченпе 8930 714 0909 номерпе ҫыхӑнма май пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗрулми куравӗпе паллашнӑ май Чӑваш Енри хастар хуҫалӑхсен сентрисем патӗнче уйрӑммӑн чарӑнчӗ. Санар хуҫалӑхӑн генеральнӑй директорӗнчен Роберт Петровран тӳрех суту-илӳ еплерех пынине ыйтса пӗлчӗ. Хуҫалӑх 2001 ҫулта йӗркеленнӗ, ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ну, почти ҫутса пӗтернӗ вӑрлӑхсем халь ҫырсам, юлманпа пӗрех. Чӑваш Республики валли хӑвар эс, виҫе сутсам пӗтер. Хамӑрна хамӑр парас мар пырать. Кӑҫал каларӗҫ Мӗн как пахать семенасем кӗ? Семенасем халь тырӑ эпир 16 па. Горчица 25 таппӑр ӗнтӗ, пӑрҫа суприт тӑварӗҫ пурӑна 25. Хамӑр тусӑр питӗ. Горчица пӗлтӗр мӗн чухлӗ турӑ? Горчица где-то 70 тонна яхӑн хуҫисен, тепре белый пур. Санар хуҫалӑх вӑрлӑх тӑвас енӗпе ӗҫлет. Агрофирма ӗҫченӗсем кӑҫал ҫанталӑк кӗтменлӗхӗсене пӑхмасӑр акнӑ тыр-пула, ҫӗрулмие, пӑрҫа йышши культурӑсене вӑхӑтра пухса кӗртнӗ. Уйрӑмах пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗрулми сорчӗ Галла. 600 центнер ытла пухса кӗртнӗ ӑна. Ҫавӑн пекех «Белая роза», «Винетта», «Удача», «Ломоносовский» тата ыттисене те халӑх килӗштерме ӗлкӗрнӗ. Вӗсем пӗрмай ҫӗнӗ технологисене, сортсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑхпа кӑларӑм 302 центнер тухӑҫ туса илме пултартӑмӑр, хотя ҫанталӑк условийӗсем каламалла ӗнтӗ, малтан питӗ типӗ пулчӗ, шутларӑм, что типӗтсе лартать тесе шӑварма тухрӑмӑр те, хуҫалта шӑваракан установкӑсем пур пирӗн. Шӑварнӑ хыҫҫӑн пуҫлансанах пирӗн пата ҫумӑр ҫуса пачӗ, ну кайран ҫума шӑварма чарӑнтӑмӑр. Калас килет, ҫӗрулми кӑларнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫанталӑк уяртарах тӑчӗ, но тырӑ вырнӑ вӑхӑтра пирӗн пата постоянно ҫумӑр ҫуса тӑчӗ. Вот пухса илтӗмӗр, йӗркеллӗ. Ҫӗрулми хакӗ кӑҫал ӗнтӗ хуҫалӑхсене эп шутлап савӑнтарать. Хуҫалӑха тупӑш кӗрет, малалла та ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫӗнӗ сортсем илсе, пысӑк репродукци вӑрлӑхсем илсе малалла сутассипе ӗҫлетпӗр. Санар агрофирмӑн икӗ ҫӗрулми управӗ пур. Унта 4000 тонна кӗрет. Унӑн усси тӳрех курӑнать. Ӗлӗкрех 4-5 фургон ҫӗрулми ӑсатнӑ пулсан, халӗ вара эрнере 3-4 фургон таран сутаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗр варринче ҫынсем пуҫласа экран ҫинче хускалакан ӳкерчӗк курма пултарнӑ. Халӗ ҫак тапхӑра телевидени вӑхӑчӗ теме пулать. Анчах ҫур ӗмӗр хушшинче экран ҫинче ӳкерчӗк пахалӑхӗ пӗрмай улшӑнса пынӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче цифра тытӑмӗ аталанма пуҫланӑ. Паян вара интернет-телевидени вӑхӑчӗ. Ку енӗпе Ростелеком уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Цифра шайӗнчи 200 канал сӗнет вӑл. Вӑтӑршӗ HD. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ кинофильмсем туянма май пур. Юратнӑ кӑларӑмсене ҫыртарса илсе каярахпа курма та пулать. Ростелекомӑн интерактивлӑ телевиденине Раҫҫейре 2 миллион ҫурӑ ҫын хак парса ырланӑ. Халӗ Ростелеком тепӗр хушӑм сӗнет. Мультискрин пирки пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Мультискринпа куракан телевизор ҫумне ҫыхӑнман. Калӑпӑр, эсир передача пӑхма пуҫланӑ, анчах ҫак вӑхӑтра ӑҫта та пулин каймалла пулса тухать. Передачӑна чарса ӑна кайран малалла яма юрать. Унсӑр пуҫне транспортра та планшетпа Забава приложенире хӑвӑр страницӑна кӗрсе малалла пӑхма пултаратӑр. Ҫак майпа Ростелеком абоненчӗ ҫеҫ мар, кирек кам та усӑ кураять. Интерактивлӑ телевидени пулмасан та планшет ҫине Забава хушӑм вырнаҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.